Bonjour et bienvenue sur les racontines de Nathalie. Alors, au fil du temps, on va essayer de faire un montage avec un spécial poésie. Comme la toupie. Elle danse la toupie. Qu'on lance, et elle aussi, tourne vite, tourne rond, vite, vite, et rond, tout comme elle, virevolte ta vie, toute pareille à la toupie, tourne vite, tourne rond, toujours trop vite, parfois pas rond. La fougère éternelle, une fougère balance. Un petit peu dans le vent, c'est l'histoire de la terre et des hommes d'avant. La fougère se rappelle de son époque primaire, son feuillage comme des ailes, a fait le tour du temps en gardant toutes ses dents. J'ai mes habits de fête. Une petite sœur aînée, comme elle est rouge, sa tête qui ne fait que piailler. J'ai mes souliers de fête et je regarde bébé. Maman dit, sois pas bête et donne-lui un baiser. J'ai mon sourire de fête, je respire bébé, qui sent la violette, qui ne sait pas jouer. J'ai un drôle d'air de fête, dans ma tête chamboulée. Et j'entends qu'on répète. Elle est belle à croquer. J'ai un gros cœur de fête, ma petite sœur aînée. Le chagrin du petit arbre. C'est à cause de la pluie qu'un petit arbre pleurait. Et c'est à cause du vent qu'il était tout tremblant. Il se sentait puni sous le ciel qui grondait. Un rayon oublié a essuyé son nez. Les innocents prisonniers. Le poisson rouge voudrait voler. Le canari rêve de nager. Il n'arrête pas d'imaginer de belles histoires de liberté. Et il s'invente des voyages loin du bocal, loin de la cage, virant dans la mer, d'un verre d'eau, voltant dans le ciel, d'un hublot. L'hiver. Dehors, le froid, les avalanches, effraient l'oiseau ébouriffé. L'hiver déroule ses nappes blanches. Quelques corbeaux viendront dîner. Il fait si froid et dans décembre, même les étoiles semblent gelées. Un merle saute de branche en branche. Sa jolie voix est enroulée. Mon gai parapluie. Mon parapluie de marguerite, au joyeux tissu imprimé, mène et promène ce qui l'invite pour que ses fleurs soient admirées. Mon parapluie de marguerite, que j'aime ouvrir sous des ondées, chante ou chantonne quand il m'abrite, parce que ses fleurs sont à moi. Mon joli dessin. Je mets dans mon tableau, sur une feuille de brouillon, mille feuilles au bout, deux ailes au papillon, puis les ailes au pinceau, font les plumes au pinceau, une cascade au ruisseau, les nageoires au poisson. Je dessine une maison,
de pur style rococo. J'y place en location Monseigneur l'escargot. Petite Camille. Petite Camille d'or et de miel, tu ris de tout. Dans le soleil, tu cries coucou à l'hirondelle pour qu'elle t'emporte du bout de l'aile. Petite Camille, tu penses que tout n'est que merveille dans le vent fou. T'as comme des ailes, des petites ailes de coccinelle. Pirouette de mots. Je vois bondir les nids. Je crois qu'ils font la fête. Ils ont bu du stylo, l'encre bleue, l'encre verte. Ils s'étalent remplis d'eau, de vie, et ils pirouettent sur la page au recto, au verso. Que c'est chouette! Quand soudain, dans les mots, plus de queue, ni de tête. C'est parce que le stylo a séché. Que c'est bête. Restez petite. Moi, j'aimerais rester petite. De toute mon âme, de tout mon cœur. Petite, oui, toute petite. Pour me cacher parmi les fleurs. Moi, j'aimerais rester petite. Pour m'envoler avec le vent. Pour que le temps qui passe si vite ne me prenne jamais mes 5 ans. Moi, j'aimerais rester petite, encore un peu, encore longtemps. Oui, toute la vie, rester petite, la petite fille de ma maman. Si j'étais un mot, si j'étais un mot, un petit mot, moi je serais farceur, ma tête sur le tableau et tous rêvant. Si j'étais un poème, j'aurais des rimes en heure et j'aimerais quand même, je m'apprendrais. Voilà pour ces petits mots papillons et je vous dis à bientôt pour la suite de notre spéciale poésie.